Club Junta, building better Africa. Tayamba choncho programu yathu yachigawo chino chakum'mawa. Amazitchula kunena kuti ati iwo ngomenyera ufulu. Muli ndine wa DJ Rod Nemunyanane. Nobody watching, watching you spend your Tiyende limodzi ya money. Akuti iwo ngomenyera ufulu, mumakamba za ndani? Watching you spend your own money. Kumangozitchukisa basi, nkufuna kuti ati azibera anthu andale. Achina Kambanje amangofuna kuti azingobera anthu andale basi, si anthu omenyera maufulu amenewa. Nobody watching, Achina Malata si anthu omenyera maufulu. Watching you spend your own money. Achina Nakoma si anthu omenyera maufulu yayi, koma anthu okuba amene amabera anthu andale. Iya, chabwino, ndisatalikise kumeneko yayi. Spend your own Ndabwera ndi nkhani zambiri pano. Money. When you get money, you don't even want it to have one light in your Lero ndikhale ndili kwa TA Changata house. kukamba za chipatala chimenechi chakuno kwa a TA Changata. You spend your own money. Poverty Komanso ndikachoka pamene ndipitanso kwa TA Kapichi. watching, watching you spend your own money. Ndikufuna ndikafike cha kwa TA Kapichi uko. Watching you spend your own money. Ndiye mukhale pamenepa, musatalikire. Ifeyo tikamanena kuti a DJ Rod Nemunyanane pano pa Radio Lomwe, ife ndi amene anthu amatiziwa, chifukwa ife anthu amaziwa kunena kuti awa tikapasa nkhani yathu When you get ayiyankhula. money, you forget about Osati kumangozitchula kuti omenyera maufulu, mukungofuna kumangobera anthu andale ya tomorrow. kufuna kukhutisa mimba zanu. You spend your Mukati mwadiya mmakomo mwanu, ndiye kumadya za anthu andale. Money. Achina Agape Khombe, Watching you, achina amene wakambanje, achina Malata, you spend your akati adya mmakomo mwawo amadya za anthu andale. Money. Achina Nakoma, Watching, afisi awanthu. poverty watching. When you get money, buy Ine ndi DJ Rod Nemunyanane, ndimapezeka pompano pa Radio Lomwe. Ine ndimakamba zochitika it has already ndipo ngati zachitika kwanuko ndimanena pompano kuti mundipasire nkhanizo, ndipo ine zikafika kwa anthu oyenera. Watching you spend your money. When you get Ndimafuna ndikambe zachipatala, the spirit of Biden immediately grows. chipatala chimene chili uko kwa TA Changata. Watching you spend Inu nonse amene muli kuno kwa TA Changata, your ndimafuna ndikuwuzeni za dokotala wina pa chipatalapa, money. dokotala wakuba. Poverty watching, watching you spend your own money. Watching you spend your own money. Watching, oh, poverty watching. When you get money, you forget your troubles for a short time. Watching you spend your own money. Poverty watching. When you get money, you don't spend anything for tomorrow. Watching you spend your money. Ndimafuna ndikambe za dokotala wakuba amene akupezeka pa chipatala chimenechi Poverty watching. Changata. When you get money, Dokotala amene akuzunza anthu kwambiri. You don't have Ndiye ndimafuna ndikuuze iweyo dokotala otchedwa Steven, to spend it on kuno unabwerera ntchito, immediately. sunabwere kuti uzazuze anthu akuno ya. Ndikukambatu ndiwe Steven, dokotala amene ukumatenga mabuku a anthu nkumataya, chikhalidwe chopusa kwambiri, dokotala ombwambwana iwetu. Ndimafuna ndikuuze chilungamo, sunafike pa udokotalatu ya. Bomalo linangokulembera ntchito chifukwa chonena kuti Watching. mwina ogwira ntchito akusowa. If you fail to stop the tendency to overspend today. Ndikukambatu ndi iweyo dokotala amene umazitchula kuti ndiwe dokotala. When you get money, you forget about tomorrow. Watching you Akuluakulu, ndimafuna ndikuuze nonse kumene muliko spend your kunena kuti nonse amene muliko ozungulira kuno kwa TA Changata, money. Watching, chipatala chimenechi, watching you spend dokotala amene asatizuze ya your Dokotala otchedwa Steven amene akumazuza anthu kwambiri, akuti ukatenga bukhu lija kumpasa losasegula, iye akumatenga bukhu lija nkulitaya chifukwa chonena kuti ati sunalisegule. Dokotala wa mtundu wanji amene When you get money, sanafiketu pa udokotala amene musamamuhongeya. by sunset, it has already spent. Adangoponyedwako kuno cholinga choti aphunzirirepo ntchito apo. Watching Ndiye ndimafuna ndikuuze iweyo Steven spend kunena kuti zimene ukupanga kunoko pa chipatalapa your usatitoleya. Nkwabwino ngati ukufuna upite ukakhale dokotala wa pakhomo kwanu. money. When you get money, Tisamakuhonge iweyo. Amayeso amalipidwa misonkho yathu, the spirit amalipidwa misonkho ya ifeyo iweyo. fighting in me Ndiye zoti uzizuza anthu akunoko ifeyo. regrets you. Watching you spend your money. Anthu ochuluka kwambiri ukungowapasa mankhwala a BP osayezanso ngakhale ndi BP imeneya. Dokotala opusa, ombwambwana, ohohowana. Watching you spend your Unyadira chani iweyo? own money. Watching you. Kuli anthu ophunziratu kunja, kumwaphunzirapo chani inuyo? Watching you spend Kunja kuno kuli anthu ophunzira, iwo aphunzira chani iweyo? your own money. Watching oh, Sukulu ake iti imene mudapitayo yoti muzikanyadira anthu? poverty watching. When you get Ngati watopa ndi kantchito kako, kaganyo kako, kaupachire zako uzipita, usamazuze anthu akuno iweya. you forget your troubles Ikakwana 11 koloko umaseka chipatala ngati cha amako. for a short time. Usachitenge chipatala chingati anakusiyapo ndi abambo ako eya. Chipatala chisi cha amayi ako. Ndimafuna ndikuuze nonse madokotala amene muli pamenepa Spend your own money. pa chipatala chimene cha TA Changata. Poverty watching. When you get money, you don't spend anything for tomorrow. Madokotala mwatizolowera kwambiri. Ngati mukuona kuti simukukwanisidwa ndi pachipatala pano, kuli bwino mpachire nyangwita zanu muzipita. Mutenge anyangwita anu mpachire ndi achakazanu ndi ana anu otuwa milomo, munyamuke muzipita. Sitingakuhongeni inuya. Mmaseka chipatala 11 koloko chifukwa chani? Mukaweruka basi nkumanyadaya basi, fe taweruka, taweruka. Chipatala chimasekedwa? Pachire nyangwita zanu muchokeko ku. Ndimafuna ndinene pano pamakamaka uyuyu uyo otupa mutu i Steven. Ife amunyanane sitimanyengereratu tikafuna kumuuza munthu iye. Komanso ndimafuna ndikuuzeni anthu nonse amene mwazungulira kwa TA Changata, amene mmathandizika ndi chipatala chimenechi. Already watching. If you fail to stop, Mpachire nyangwita zanu muzipita. Ngati muli madolo mukayambise chipatala chanu, musamadalire chipatala cha boma chiya ndikumanyamwira anthu ngati chipatala chincha private. Ngati muli mashasha inuyo mukasegule chipatala chanu. Bwanji ndikusiyireni pamenepa. Akumatumiza zotumiza cholingana ine. Bwanji mundilole kuti ndikafikenso kwa TA Kapichi. Koma kutekera ndinako nditafuna atakusowa. Ndimafuna nditokosole wina ake kumeneko Asandione kuwa amene anawuza anthu kuti tiye tikagwese mitengo ya kumanda ngati munthu ndi cholinga choti tigulise, tigulire zinthu zina m'mandamu kuti tizigwirisa ntchito. Zochuluka. Tigulire mipoto komanso tigulirenso makasu ndi zogwirisa ntchito kumanda. Ya. Mwafasako. Ndasowesa ndasowe. Afasako to, afasako amfumu okuba. Ndasowe ndasowesa ndasowe. Ndeni mafuna ndikambe kuti Akapitiriza musatizolowere ya. ndasowe ine wanini. Ndasowesa, ndasowe. Pali mfumu ina chakwa mikate uko, chakumusimusi uko, adauza anthu ake kuti tiye tikagwese mitengo kumanda, ndicho linga choti tikagwesa mitengo itigulise, tikagulisa tigule zipangizo zogwiritsa ntchito kumanda. Koma abalenu, zomvetsa chisoni, Napangapo zochuluka. mitengo ija tidagwirizana kuti tikagulisa tigulire zipangizo za kuno kumanda, waicheka matabwa. Ine pamoyo wanga. Ineyo wautcha makala, kungoapusisa anthu ammuzi basi kuti akakuthandize kugwesa mitengo kumanda. Auka ndikuti. Ndiye ndimafuna ndikuuze kuti andipasatu lipoti kuno ku rediyo lomwe, ndipo uziwe kuti anthu akukudandaula iwe amene ukuzitchula kuti mfumu. Sindikutchula zina lako, koma ungoziziwa wekha. Koma mkwiyo kakabwera, ndibuzeni zakatha wiki. Iwe sungapusise anthu kuti tiye ndikakhape mitengo, tipange tigulire zogulira kuno kumanda, iwe ndikutenga ndalamazo basi ndikumamwera kachasu wako. Ndimanya pakoma pawo. Kupusa, kumbwambwana. Uze zaito. Mfumu yopanda mzeru. Ndine chirombo, chirombo. Ili ndi chenjezo. Tisamapangane choncho ya, osamapanga zimenezo ya. Ili ndi wanini, ndasowesa, ndasowe. Koma ngati sasi. Kunabwera ena kuti akumbe mjigo kwanuko. Ndasowesa. Kudabwera anthu ena kuti akumbe mjigo kwanu, iweyo basi mjigo wautenga, wausiya poyandikana ndi bwenzi lako. Ndasowe, ndasowesa. Choncho linga choti bwenzi lako asamavutike kukatunga madzi. Ndasowe. Koma mwafasamo mmuzi mwangamwe. Ndasowesa, ndasowe. Ili Bwanji, bwanji, bwanji ndikutchule zina lako iwe? ndasowesa. Kundipwetekesa mtima bwanji? Ndasowe. Koma zimene mwachita kumeneko, ndikuti tu chakwa mikate uko, chakumusimusi uko, sikuti tu ndi agulupu amikate apanga zimeneziya, koma ndikuti ndangotchula ine chonchi kuti ku anthu aziwa kuti ndi uyo, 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 uyo wakumusimusi uyo. Ndizakutchula zina mpulogalamu yanga ikubwerayi. Sungapusise anthu iwe yayi. Ndikuwauza anthu kunena kuti tiye ndikagwese mitengo yonse kumanda, iwe ndikuitenga mitengoyo ndikuiwotcha makala, ndikuitenga mitengo iweyo ndikuipala matabwa, kuchekacheka matabwa. Kodi anthu ena ino mmaganiza bwana? Ndiye ndimafuna ndikuuze nonse anthu amuzi kuti inuyo ndi anthu opusa kwa basi. Kuteko inuyopo ndiyimbire ine foni, mukanakamuonesa action mfumu ameneyi, mukanapita mukanyamuleko matabwawo kuti chipangano chimene tinapangana ife si chimenechi. Chipangano tinapangana ife sichotcha makala kuti inu amfumu muzigulisa ya, sichopala matabwawo kuti inu mugulise ya, koma tinagwirizana kuti tigulire zipangizo za kumanda. Kupusa, kupepera. Vangaso choncho bwanji? Kuimba kwa Khana Blush, kuchokeranso kwa mitengo kuthyolo kukhonjeni. Muli ndine 1 DJ Rod nemunyanane popari pa radio lomwe. Siya bringing into my life, moyo wanga unasangalala, wose ndingapite tali makala ntendere. Umandimbila foni wandisowa, umabwela kudeni kuzandiona, umanditana daddy, imakwitana mommy, olemekeza chikondi chatu kuti chikule. Rudo mama yakashanda se koma zose zinomo, kuimba foni nomo, kwela kudeni nomo, mamino why? Ngati mwapeza. Zovala ndimakukulira auti timapita kulikose kufuna kulilongwe timapita kunzuzu timapita ulantaya timapita Tanzania timapita Zambia timapita Zimbabwe timapita tikaonesesa sokoza kundipa tikaonesesa sokoza kundipa ndikasata pedale. Chipengeso chochomwa chikuimba kwa nyamata amenenso kana makapakanso alema kuchokeranso mboma lija la Machinga. May Lord mercy be upon us. Shalom. Monga masiku osiliza zizindikiro mama tikuziona nkondo ifa ntenda komasonjala. Masiku osiriza mafumu angobera anthu basi. Malemba lachali. Afumu a Beston, ah, ine zimandivuta kwambiri, ndati ine zina limene ndisatitchule. Peresera. Eh, afumu a Beston ndi amene apanga zimenezi. Kuona Anamiza anthu amuzi kuti ayi, ndikadule mitengo kuja mani apachi. tigule zida zawo zakumanda, ngokapezeka kuti adya makobiri onso amwamwe atulapo azinyambita. Malero kukawanisa mtundu onena chilungamo lero angode. Ndeni manena kuti inu anthu amuzi mukanapita mukakutumule afumu amenewa, mukanapita mukakutumule. Munthu amamangidwa muzi uli wachi, Alikupedwa. munthu amatibulidwa muzi uli wachi. Chisoni. Osamanyengererana masiku ano, masiku onyengererana so ano ya Ambuye ndagwidwa. Kuti bwezere mitengo yathu. Imanda chakuzamawa ataine sinziwa anthu sawerenga zamwe wanzawo chikondi chako napandalama. Afumu a Beston, afumu a Beston. Ambuye kodi mubwera liti musatilandise kumoto? Ambuye chonde musachedwe mzanga wochimwa tiye. Ife pano pa radio lomwe timangobwera ndi kungoyalusapo munthuyo. Tisamaberane ya, tisamapangane nkhaza ya. Ambuye kodi mubwera liti? Chabwino, tandilolani kutinso ndithokoze kampani ya Lelembwe, Ana anu tili kampani imene imaganizira anthu ake. yoopya ambuye. Tithokoze kampani ya Lelembwe Chonde musa kuti ya ikafuna kulemba imalemba anthu am'muzi mwawo, ikafuna kulemba anthu kuti agwire ntchito pa kampani imalemba anthu ozungulira. Zoyipa. Tikuthokozeni kwambiri kampani ya Lelembwe. Zozake. Koma kuli kampani ya EP, ndimafuna ndiyichenjeze kampani ya EP naido zimene akuchita naido naido zimene akuchita maneja wa pa EP pa estate pa Kumazi, ndimafuna ndikuuza se ukapanga masewera Chilungamo ndithu. kampani itigawanapo. Tata tinkadalira. Chimene ungaziwe kunena kuti inuyo anthu a kampani, Natsekedwa pa inu anthu anakuza inuyo, malowa ndi athu, lero mila nthaka ya makolo athu, china chilichonse chimene chikuchitika mu kampani mu ndi cha makolo athu. Kuti uyang'ane iweyo, iweyo ndikufuna ndikuuze iweyo naido kuti uyang'ane bwinobwino manda kwa Kumazi, manda kwa Kumazi ali mu kampani, manda kwa Kadaya ali mu kampani, manda apa Achawa ali mu kampani, manda kwa mfumu Beula ali mu kampani, manda kwa Kumazi ali mu kampani. Kuti muziwe kuti ndinu anakuza, ifeyo malowa ndi amakolo athu, ndipo makolo athu anayamba kuyikana mu nkhalango zimenezo musanabwere kuno kuzala magadamera anuwa, musanabwere kuno kuzala blugamu wanuyi. Ndiye malo amakolo athu mukutipanga nkhaza osatilemba ntchito. Ndiye tikayamba kuba mitengo mmenemu, tikayamba kuchosa mitengo nkumacheka patabwa atu, tisamenyane. Kufuna maulino komasochuma chikondi chakale. Ndimafuna ndilimbikise anthu a mizi imene ndatchulayi kuti naido maneja wa pakumazi wationjeza kwambiri. Tiye tidule mitengo akuluakulu mwachisawawa, tiye tiziba magadamera mmene mwachisawawa, chifukwa naido wationjeza kwambiri. Akumachosa azilonda ndikukatenga azilonda ochita anakuza ochokera uko ndikuwalemba ntchito. Mafuna ndikuuzeni kunena kuti tiye tidule mitengo, tiye tiyambe kuba mwachisawawa mu kampani imeneyi. Ndakuuzani ndine DJ Rod, ine munyanane. Ndipo mukangomva zoti wakuti wagwidwa, azilonda amugwira kuti akupita naye ku polisi, guys, tiye titutane, tikanye pa estate po, tikanye pa ofesi. Mwina aliyense akanye mbuwa ngati mene anachitira Achakwera kunye ku State House mene ankachokako iwo. Tiye tonse titutane, tikanye manyi pa ujeni, pa ofesi tonse. Mulonda amene wagwira munthu amene wapezeka akudula mitengo, tikangomuziwa mulonda ameneyo kunoko, kuno kuno akumvere fungo kuno. Ambuye, kodi mubwera liti? Ana anu tili pangozi yoopsa. Ambuye, chonde musachedwe, ochita zoyipa Kampani yoti tisakaze ikhale yakumazi zake. Lelembwe tisasakaze, ifa Lelembwe imaganizira nzika zake. Kampani ya Lelembwe musayisakaze ya, koma tisakaze ndikuti kampani ya EP Kumazi Estate. Bwanji mundilole kuti pang'ono pang'ono pokha ndikambeko ya Annabel Mtalimanja. Ase, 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 ase. Mafuna ndikapeza iweyo, iweyo, iweyo. Annabel Mtalimanja, usatikwane ya, usatikwane, Annabel Mtalimanja. Kuimba kwa ilo ni ntopo. Wina wake atakumudwa, koma nali ndi chithunzithunzi mumtima, malingaliro ndimene nakumudwira nyamata nandilini kukuze ndamukusa nyamata webwanji wakumudwa chotere analuza. Padali nthawi ina yake, padali nthawi ina yake Tatezeka nako kachilombo, koma ndine imene MEC inali ku Blantyre ndibambo ndipo Chakwera atangolamula kunena kuti inyamuke izipita ku Lilongwe, ndikuona MEC sinavute ya. Ndipo ndinapita kuchi Koma akuti apa chifukwa choti wanena ndi mkulukuta moyo, Koma ano ndi akuti iwo sangapange zimenezo ya. Asatira uku ukundiona tupilose ndikumama mwakwala wanga ndipakitiriyamu mai wanga ndiyaravi baba wanga ndipakitiriyamu. Ndiye pangofuna kuti tichenjeze Annabel Mtalimanja Wanga ndiya kuti usatikwane iweya. MEC ijatu siya John Tembo ya. Ndimafuna ndikuuzeni mayi kuti MEC, bungwe la MEC sirana sira sira Annabel Mtalimanja kapena sira kwawo kwa John Tembo ya. Mukanangosatira chimene wakamba president. Amwiyanga ndiyadotala kuchipatalako ndikumene kuli moyo wanga. Aya ilanjiseko pang'ono inu pachinyamata anzanga, chimodzimodzinso amayi abambo, mundimve bwino. Kupita kuchipatala inu kukayezesa magazi, kupezeka ndikachilombo limenelo silikhala fungo. Kusatira uphungu inu kumalandira mankhwala ndikumamwa, mukhala ndi moyo kwa nthawi yayitali. Ambiri tikumaona dibwino. Kawiri konse khoti likuwauza Annabel Mtalimanja kuti asamuke azibwerera ku Blantyre, alemekeze chi mawu a president a dziko lino la Malawi, koma kupezeka kuti Annabel Mtalimanja walitenga bungwe lija la MEC ngati la ambuyache, ngati la ababachi a John Tembo aja anapha anthu ambiri kuthambani aja. Baba kokupha uchi, ufuna kutengereza baba kokupha uchi, nanga si magazi a aujeni a John Tembo ndi amene akukuyabwa uja anapha agadama uja. Wanga ndipakitiriyamu mai wanga ndiyaravi. Ndimalizenso chonchi bwanji programu yathu ya chigawo chino chakumamawa. Aluza chiwere. Chikondi magogona. Abale kumuziko. Mtima kuti ndithandize ndili nawo, komano sizikutheka ya. Ndili nawe ine mayi. Pali ena atu angomva kuti anthu ena ku South Africa kulandira nkhanza zosiyanasiyana, ndi akuyankhula chipongwe, akumayankhula mwano kwambiri. Ayi, boma lisapitise mabasi kumeneko ya. Ndili nawe ine. Anatofuna, anatofuna iwo kupita kumeneko. Muzaziona, muzaziona. Ndili nawe ine. Nanga sinu m'bale wanu kulibeko? Ale kumuziko ziyenda. Nanga sinu mwana wanu kulibeko? Akadakhala kuti mwana wanu adapita kumeneko, ndiye simukadayankhula ya. Kukadakhala kuti kudapita m'bale wanu, simukadayankhula ya. Koma chifukwa choti kudapita abale awo amunyanani, ndi chifukwa chake mukuyankhula. Anthu oyipa mitima ino. Aya, boma lisatumize mabasi, amese adapitako okha, adatofuna. Maboma acho omwe okubawa maisa akupangisanso kuti anthu azipita ku South Africa. Kodi maboma acho omwe okubawa, anthu ake andale oyipa mitimawa, afisi wooneka ngati ophunzira koma zili zokuba. Akadakhala kunena kuti iwo andalewo adasamalira dziko lino nkulikonzakonza ndi kuyika mafactory ndi zina zotero, bwezi pano anthu akumanyamuka kuno kumapita ku South Africa ndi kumakagwira ntchito kumeneko? Simuziwa kunena kuti apangisa kuti anthu azipita ku South Africa nkumakagwira ntchito ndi mbuzi zanu zili mbomazi, zimene zimazitenga kuti ati iwo ni manduna, zimene zimazitenga kuti ati iwo ni ma MP. Afisi amene ndi amene aononga dziko la Malawiri. Zimenezo simaziziwa? Malo moti inuyo mude boma lanu, ndiye mukumuda munthu wosauka amene wapita ku South Africa kuti akazithandize yekha. Ngati munthu wapanga chiganizo chopita ku South Africa, amapita kumene kuja ncholinga choti akazithandize yekha. Osadalira boma ya. Munthu ananyamuka kuno kupita ku South Africa kuti akagwire ntchito mosafuna kuti adalire boma. Nanga sinu pachamati mukamanidwa makupuni, ndiye muzilira sopano, muziti boma lachabe, boma lachabe, boma lachabe. Akakumana ni makupuni lero, anzanu akuthibulidwa ku South Africa uko lero, mukuti anatofuna, amenye, awaphe. Kukuyankhula mopusa, modontha, mombwambwana. Kuteba uno ndikuvutika, ndikulakalaka ndikabwera. Ndiye wina waziwa kale kuti m'bale wake ali pakampu, m'bale wache akuvutika, ndi pamene ati, "Komatu musayiwale foni, eh." Koma manyasi. Mapazi ako. Ndili kuno kuteba, ndikukupakupa ine, ndikuyesera kuti abale wanga. Yohane Pongwe Brother, ndopaseni moni. Muli bwanji? Blessings Malingamoyo, muli bwanji? Yohane Pongwe, muli bwanji? Ndopaseni moni. Osayiwalanso Christopher Hani kuchokeranso ku Mufulu North, ndopaseniso moni. Mr Flama, muli bwanji? Etoze Machine, ndikupaseniso moni. Muli bwanji bwana? Osayiwalanso Nyamata ujanso Master Kamasho. Nanga Fanuelo Nzende, muli bwanji? Kanisani Chiwanda, muli bwanji? Nanga Chikonde Machiga, muli bwanji? Ndopaseni moni. Antitamia, muli bwanji? Ndopaseni moni. Tiye tipempherera anzathu amene ali ku South Africa. Osamatenga afinya wali kuno ku Malawi amene akumayankhula zawo zawo wayayi. Akamanidwa makupuni ndi azili ani makupuni. Anzanu anapita ku South Africa kuti akazithandize okha. Anzanu anapita ku South Africa kuti akathandize mabanja okha. Inu muli kuno kumuzi koma kulira basi mukamanidwa kupuni, ndiye muzinyasa milomo mbu. Abale kumuziko ziyenda. Nonse amene mmapempha mafoni, ndimafuna ndikuze ndikuti musiye. Ndapita. Munali ndine wa DJ Rod nemunyana. Ndapita. Ziyenda.